Baphume ngobuninzi abathandi bebhola ekhatywayo eMpuma Kapa ukuzobukela iFC Ravens yaseBizana ingquzulana neOld Grey yaseGqeberha kwibala esisadukashe kuGompo. Isiqingatha sokuqala salo mdlalo wokuhluza iqela eliza kukhuphisana namaqela akwamanye amaphondo siphele kungekho qela lifuna ugoba uphondo. Emva kwemizuzu nje elishumi kubuyiwe ekhefini, iFC Ravens ifake inqaku isothusa iOld Grey nebethwe okokuqala emva kokuphumelela imidlalo eli-16 ilandelelana. Ukapteni weFC Ravens uKagiso Mthobisi uthi ukuphumelela kwabo kuthetha lukhulu kubo nakubantu abayinxalenye yeli qela. Ishinto enkulu kakhulu. I don't have words to say ukuthi imina ishinkulu kanganani, from the technical staff, presidential, players, everyone, every part of even the fans themselves too. If I can remember, Sise Kohli, Sise Jobe Khona, we're not able to play yet. Sihlala isikhathi eside kanjani with the hope yokuthi udlala, and the fans they stood balinde kwazi ukuthi hayi asisadlali ngempela, then only one day left, so it's a relief though it's only the start of the journey now. Umqeqeshi weFC Ravens uSibusiso Phopho Mapompo uvakalise ukuvuya ngempumelelo yabo esithi ngoku bajonge ukulungiselela ukukhuphisana namaqela akwamanye amaphondo. Uthi bazimisele ukuba kwisizini ezayo badlale kwiMotsepe Foundation Championship. Nilindele i-team edlalela ukuwina. Lanto besitsho ba sasimonelwa, besikade sitsho sisithi sizoyiprova lonto kuba besimonelwa bekumele ba sisidlala i-playoffs. Zizwe zisiya kuzo ngoku kufuneka siyiprove lonto kuba besuppose senyuka. So thina sikulonto ngoba hayi kudala silibaseka uyabo. Now sifune esa stage sikhange sikhe sisidlale, so sifuna uyosidlala. Umqeqeshi weOld Grey uthi bebeyazi ukuba lo mdlalo awuzukuba lula. Yeah, look, we knew it's going to be a tough game, being the underdogs and being the rookies in the league, gaining promotion last year. It's our first year in the season. But as a club, we're very proud of what we've achieved, unbeaten record in the league, and coming to this decider, we knew it's going to be a tough task. But I'm very proud of my boys. I'm very proud of the technical staff, and I want to thank the supporters who travelled all the way to this, come and support us today. Usihlalo weSAFA kweliphondo uSandile Matha uthi lulwimi etywaleni into yokuba eliphondo belinikiwe ithuba lokuba lisingathe ukhuphiswano lwalo nyaka lokuzibekela indawo kwizinga leMotsepe Foundation Championship. Abukho bunyani apho. Uthetha nomuntu ohlalayo pha kwi-competitions committee ka-national, and yesterday I was talking to chairperson we-competitions committee, and then I also talked to chairperson we-pro land we-province. You see, I dismiss it. Imba ngakandi ufonele chairperson we-competitions national, maybe mhlambi ndayimisisha kwi-meeting ebesinayo 2 weeks ago into yoba besinikiwe uba masohoste. Kusabhidwa, kuyabhidwa, and ii-provinces zezibhidileyo pha it's Western Cape, Limpopo. Alikabhengezwa iphondo eliza kusingatha le midlalo neza kudlalwa kule nyanga izayo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa esisadukashe kuGompo.